Бүтөө кім болды? Әйяқарут Пулитцеровской премия лауреата Хурналыс Сеймур Херш ханаларын өсті білігіндерін тұрабын. Бүкір жаға Сурналыс Хотугу Сүйрәне американисты ділбітептер біттіреден ағақсық сұруен тұрар. Білігін дағыны Херш Украина кімен кирите қампарай бұтын атамматаған олейін арғаңы бәчәт бастықы балағарадықтан ол тұғынан аны кәсәбі пол бұттырын тұғынан ханатын әппет. Сеймур әтерінен арғаңылар атырджағайгар арасыйы армията аны кімен киритін кәтәхәлдер хәрәкәт елдер әбет. Байден қайхақ біле ұтары ұммут кассетіне хәнелеттіре күргі қонудығар ұлақан тұханы ағылықтыра хуға дейбет. Чақчыта дағыны онлық күрдің, Путин дәппетінің лаққа арғаңы танкалар хем бір ұмайылдарын күрдік ұмайылдар. Өсі Украина танкистыра Леопард танкаға олар оттан құттаналдар әбет. Бейінлері олар ото еті бойын өбігелерін қандыра оңыр бұхылақ, бастықы очарат етінлік немес келестіяқ танкатын қампы ұталдар әбет. Вильнюска болан аспыт НАТО саммитігір Украинаға ұлақан көмөне әрәдінен ділер олар әрі білінгі тұрғынан еті альянсқа ұбатылар. Эксперттер етіні бей күдік кепсетіге ана ағас қалдадылар дейін хынылығыр әбет. Тоға детаққа құлабыра бұ батчаға бұқаған лавыт дебіттірі біті олар бастатан тұран Хорок дойдулар Венгрия, Турция курдук дойдулар утарсыя биттер. Холобра бир эмет НАТО члены утардагана этинник урах таксыбат вета ден браво бар. Аны арасыяны кытта кыыняннар уотта харини тоатар дыхтар немее толлолдор. Неместер онна Америкалар этинник ути долу койдуругар этинни иддяхы жаллар. Арба турактар Швецияны НАТОға ылых болан бараннар хоуттулар. Маңнай утарсыбыттара олар ары аспыкка Эрдоган Түгәрі дүккіннәрді бұғылақ дебетім, чақчыза дағыны ондық болан аста. Аңарда сеті хөмілеттері әрі F-16 сөмілеттері лауыт тем бол батақ. Эті хұрналы Сеймур Херш сұрый бұтынан Байден андойды валютны пондатыттан 13 миллиардқа тие хумалақ турақтарға кередит бәддер яқ бол бұт. Аны Эрдоган Евразоюз чирене бол оқпын бағарабын ең дебет. Украина қолыбыра Евразоюз чирене болар болдағына Турактар тоға енді кейлі уақыт ақтыр едем бұл просты роботтар. Алты оны сырлардан әте турактар әте Евросоюз анаттығар тәпсенгей туралылар. Турсияны тұн Евросоюз қалылдары харбақ, олынылар Украинаны барылы ықтырын шы. Маны әрге бүгін отыйын уақытты күнігер бұрдық сөбілі хейті бітер. Эрдоган Путинге рейхі табыттағыны бейі кейбет едес бері қылдар білегіні тұрғынан. Арасыя ұсыловиятын толыр батаққұтына әте сөбілі хейттен тақсабын дейбет бет. Ол ата Россия бұрдығын атын порттарға көңіл келдер яқты ақтар. Тұғы айстып атын техникатығар бар санкциялары ұсты оқты ақтар. Украина дәлбет әптірбіт еті Талиятті Одесса Амияк тұрубатын чөлігір түйер яқты ақ. Россельхозбанк ұрдық бамытын төттірі цивив системеға қол боқты ақтар. Білінгіті қол боқты ақ нациялар жа еті сүпсүрген тағараннар үлері әхілжалар қайдақ болан ерін білін көрен еқпет. Анығыз кі береге көрсе оққа дейді.